Asia. Hakha holh in caan hmannak. Mei al bang kan ruahchannak cu kan hla aw cu Bawipa sin phan seh. Zungzal in a nungmi Bawipa sinah zumhnak in kan nunnak ap u sih. Miphun kip hawi phun kip a hmangmi ram hna, Bawipa bia thiang thei cio ko hna seh. Aa ṭhek i aa derthawmmi fale hna, na dawt fapa sin kir ṭhan kho hna seh. Mei al bang kan ruahchannak cu kan hla aw cu Bawipa sin phan seh. Zungzal in a nungmi Bawipa sinah zumhnak in kan nunnak ap u sih. Bawipa cu nunnem le lungsaumi a si. Zeizong te zungzal zohkhenhtu a si. Van thar vawlei thar run kan serpiak ka. Nunnak thlarau in luatnak kan pe ko. Mei al bang kan ruahchannak cu kan hla aw cu Bawipa sin phan seh. Zungzal in a nungmi Bawipa sinah zumhnak in kan nunnak ap u sih. Nan mit nan nang law Bawipa kawl u. Bawipa cu zungzal kan sin a um ko. Mi vialte aa tlantu Fapa Pathian, zungzal nunnak lam cu Bawipa lawng a si. Mei al bang kan ruahchannak cu kan hla aw cu Bawipa sin phan seh. Zungzal in a nungmi Bawipa sinah zumhnak in kan nunnak ap u sih. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Mifim pathum hna puai ni zarhpi ni. A voikhat Baibal relnak Isaiah ngan 60 a hme pakhat in paruk. Tho tuah, Jerusalem, ni bantukin tlang tuah, Bawipa sunparnak cu na cungah a tlang. Miphun dang cu muihnak nih a huh hna lai, sihmanhsehlaw nang cungah cun Bawipa ceunak cu a ceu lai, a sunparnak lianhngannak cu na sinah a um lai. Miphun tampi nih na ceunak cu an fuh lai i na ni thar a chuakmi cu siangpahrang nih an fuh lai. I mer law na pawngkam ah khan zeidah a um ti kha zoh tuah. Na mi cu inn i tlun awkah an i pum. Na fapa hna cu lamhlapi in an ra lai i na fanu hna cu ngakchia bangin puak cungin an ra lai. Mah hihi na hmuh lai i lunglawmhnak in na khat lai. Naa lawmh tuk ah a ther in na ther lai. Miphun hna nih an rumnak cu na sinah an rak put lai i. Naa lawmh tuk ah a ther in na ther lai. Miphun hna nih an rumnak cu an rak put lai i rili bangin an chawva cu a ra lai. Kalauk bu nganngan cu an ra lai. Midian le Ephah in an ra lai. Sheba in an ra lai i sui le zihmui kha an rak phurh hna lai. Pathian nih a tuahmi thil kong thawngṭha kha mi nih an chim lai. Bawipa bia a si. A voihnih Baibal relnak Efesa a ngan pathum, a hme pahnih in pathum, panga in paruk. Nanmah ṭhatnak dingah Pathian nih a vel thawngin hi rian hi ṭuan a ka fial ti kha nan theih cang ṭheo lai. Pathian nih a thuhmi a khuakhannak cu ka sinah a phuan i a ka hngalhter. Hi biathli hi hlan ahcun mi kha theihter an rak si lo, sihmanhsehlaw atu cu Pathian nih a Thlarau in a lamkaltu hna mithiang hna le a profet mithiang hna sinah khan a phuan cang. Cu biathli cu hihi a si: Thawngṭha thawngin Jentail mi hna nih Judah mi hna sinah khan Pathian thluachuahnak an hmuh ve cang. Annih cu pumkhat chung nge kha an si i Khrih Jesuh in Pathian nih biakamnak a tuahmi ah khan tinvo an ngei ve cang. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan pahnih, a hme pakhat in 12, a biatlangpi, nichuahlei mifim hna. Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah khan Siangpahrang Herod bawi a si lioah khan a chuak. A chuah tlawmpal ah cun arfi zohthiammi hna kha nichuahlei in Jerusalem khua ah khan an ra i Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuahlei in a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah cun atu hi kan ra, an ti. Cu bia cu Siangpahrang Herod nih a theih tikah awlok a chong ngaingai i cu bantuk cun Jerusalem khuami vialte hna zong kha an si ve. Tlangbawi upa vialte hna le phungbia cawnpiaktu saya hna kha a pumh hna i, "Khuazei ah dah Messiah cu a chuah lai?" tiah a hal hna. Annih nih, "Judea ram Bethlehem khua ah," tiah an leh. Cun profet nih a rak ṭialmi cu hihi a si: Judea ram ummi Bethlehem khua, nangmah cu Judea ram khuapi hna lakah a hme bik na si naisai lo. Zeicahtiah nangmah chung hin hruaitu pakhat, ka mi Israel mi hna tuukhal a si dingmi cu a chuak lai, a ti. Cucaah Herod nih cun nichuahlei mifim hna cu a thli tein a kawh hna i zeitik san ah dah arfi cu a chuah lai ti kha fiang tein a hal hna. Cun Bethlehem khua ah khan a kalter hna i, "Va kal u law ngakchia kong kha ṭha tein va hlat u. Cun nan hmuh tikah rak ka chim ṭhan u law kei zong amah cu ka va bia ve lai," tiah a ti hna. Siangpahrang nih a ti hna bang cun an kal. Cun nichuahlei ah an rak hmuh cangmi arfi kha a lang ṭhan i an hmaiah a kal i ngakchia umnak cungah cun a dir. Arfi an hmuh ṭhan caah cun an i lawm tuk hringhran. Inn chungah khan an vung lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an vun hmuh. An khuk an i bil i an biak. Cun an zal chung khan laksawng an i chuah i an pek. Cu an laksawng cu sui le frankincense zihmui le mura zihmui an si. Pathian nih an mang ah Herod sin i kir ṭhan ti lo ding khan a chimh hna i cucaah lamdang in an ram ah khan an kir. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan cu nihin kan relmi Baibal ca chungin ruah awk tete kan ngeinak caan a si ta rih lai. Epiphany langhternak puaipi ni Khrihfabu nih Bawipa i Epiphany puai a tuah bantukin u le nau hna i lawm ko u, lawmhnak nganpi he kan i lawm. Zeicahtiah hi puai i a biapi bikmi thawngpang cu Khrih Jesuh cu vawlei khamhtu a sinak langhternak kha a si. Thimmi Israel miphun ca lawng si loin minung vialte caah a si. Hi biatak cu nihin kan relmi Baibal vialte ah a hung lang. A pahnihnak kan relmi Baibal ah mithiang Paul nih khamhnak caah Pathian aa telmi timhtuahnak biathli kha a phuan. Judah a si lomi Jentail mi hna cu thawngṭha thawngin Khrih Jesuh biakamnak ah rocotu pumkhat chungtel le hawikom an si ti kha a kan theihter ṭhan. Mah nih hin Khrih i dawtnak le khamhnak cu amah a kawlmi paoh sinah pekchanh a si i thleidannak um loin pek a si ti kha a fehter. Thawngṭha chungah Magi mifim hna tuanbia kha kan theih. Nichuahlei in a rami hna nih Jentail mi hna kha a aiawh hna i kan dihlak in a kan aiawh tinak a si. Magi hna i khualtlawnnak nih kanmah thlarau nunnak caah thukpi in hmuhnak a kan pek. Arfi cu lamhruaitu ah mifim hna kha a chuak tharmi siangpahrang sinah a hruaitu arfi nih Pathian ceunak Jesuh sinah a kan hruai ti kha a aiawh. Arfi nih Magi pawl kha Khrih lei ah a hruai hna bantukin kannih zong midang caah ceunak kan si kho ve. Rianṭuannak, zawnruahnak, ngaihthiamnak le zaangfahnak kan tuahnak thawngin Khrih i dawtnak kan langhternak thawngin midang kha amah he ton awkah kan hruai khawh hna. Mifim hna i an lungthawhnak. Magi pawl cu vancung siangpahrang kawlnak ah an lung a dong lo. An hnangamnak kha an hlawt i lamhruaitu arfi kha an zulh zungzal caah caan saupi ṭih a nungmi khualtlawnnak kha an ing. An khualtlawnnak nih kanmah i zumh biaknak khualtlawnnak pilgrim kha a langhter. Kanmah le kanmah hiti in i hal awkah auh kan si: Pathian kawlnak le dawtnak ah kan i zuam ve maw? Vawlei nih a kan buaitertu thil hna kha hlawt in kan lungthin, kan ruahnak le kan thlarau kha amah sin pek kan duh maw? Mifim hna bantukin kan zumhnak khualtlawnnak cu a fawi zungzal lai lo. Harnak, lunghrinnak le tlamtlinlonak hmanh kan tong men lai. Asinain Bawipa bia he hnem hna usih. Na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Jesuh sinah laksawng pekchanhnak. A donghnak ah mifim hna nih Jesuh sin an phak tikah an biak i sui, zihmui le lawban meikhu laksawng mansung an pek. An pekchanhmi laksawng hna kong kan ruah tikah Jesuh sinah zeidah hi Epiphany ah a kan pek khawh lai ti ruah awkah sawm kan si. Amah sunparnak caah kan caan, kan thiamnak, kan thilri le kan zaangfahnak tuahsernak hna kha kan pek khawh men. Tonnak in thlennak. Jesuh he an i ton hnuah Magi pawl cu lamdang in an chuak, an nunnak ah thlennak nganpi a langhter. Khrih he an i tonnak thawngin an khualtlawnnak cu aa thleng. Cu bantuk cun Khrih he kan i tonnak nih a kan thlen awk a si. Nunning hlun kaltak in zumhnak, dawtnak le dinnak nunnak thar cohlan awkah a kan hruai awk a si. Bawipa i Epiphany puai nih Pathian khamhnak cu mi vialte caah a si ti kha a kan theihter. Hi puai kan tuah lioah vawleicung ceunak a simi Jesuh Khrih sinah midang lam a hruaitu arfi bantuk si dingin kan biakamnak kha tharchuah hna u sih. Mi tampi au thawng kha ka thei. Zohhmanh mi zeidah an si hnga? Miding bik ai ruatmi hna le mi sual hlawhhlang nu. Pu Thawng Leng, Thangaw ramuk bawi. Thangaw khua ramuk bawi Pu Thawng Leng cu 1855 kum ah a chuak. A pa cu Pu Lian Chawm a si i a nu cu Phaipha ramuk bawi fanu Pi Zingpar a si. A ngakchiat tein a pa nih a thihtak. Amah cu Tisen khua Zakheng hrinsor Thangaw khua a tlatu Pu Lian Mang hrinsor Chawche bawiphun a si. Mirang bawi nih 1895 kum ah phungning in ramuk bawi chief ṭuanvo a rak pek. Pu Thawng Ling cu cathiam a si lo nain paṭhawng, paralṭha le milungkhong a rak si. Tlerhkhonh le ṭhihphaih hna hi zeite hmanh ah a rak rel lo. Amah cu sal le michia tampi a rak ngei. A sal le a michia hna nih nupi an ṭhitpiak i inn an sakpiak. A inn cu lam 60 a sau, lamkhat pe ruk in tuak ahcun pe 300 a sau. A inn saupi cu dal ngan pathum, cu chungah dal hmete 14 in a ṭhen ṭhan i sal inndawng 14 a chiah hna. Nupi paruk a ngeih i cu hna lakah pakhat cu Hakha Darkhua chungnu Pi Za Zing a si i pakhat cu Hnaring Pethang chungnu Ni Thle a si. Mirang bawi nih Germany ral vawleicung ralpi pakhatnak lioah kuli phorh dingin fialnak ca an rak pek. Cutikah Pu Thawng Ling cu a mi hna he seihnam phiar i phorh in kuli phorh ding kha a duh lo. Mirang raldohtu kha a rak i thim. Cu a si caah 1917 kum ah Lautu miram bawi vialte a rak sawm hna. Amah nih sha a rak thah i Mirang ral hi kum thum chung kan doh hrimhrim hna lai tiah biakamnak caah siathin a rak tuh hna. Hmasabik siathin an rak i tuhnak a si. Hakha Vanmang nih a pawngkam khua hna he Mirang an doh cang. Hi lio ah Thangaw Thawngling cu meithal zun 30 a ngei tiah an theih caah Lautu cu Vanmang nih a rak i bochan ngaingai. Pu Thawng Ling sinah minung a rak thlah i Lautu lungkhahnak rak tuah u law Mirang kan dohṭi hna lai a rak ti hna. Mirang nih Hakha Vanmang cu an tlaih i thong an thlak. Cu thawng an theih tikah Thawng Ling le Lautu bawi pawl cu an thin a hung chinchin. Zeicahtiah Lautu bawi cu Hakha bawi fanu hrin deuh an si. Cuticun Lautu pawl cu Shathin an i tuh hnu Mirang raldoh a duhmi vialte cu Lautu ralkap pawl kha Sakta le Nelpa karlak in an rak hngah hna. Cu hnu ah Cawbuk le Hakha an tuk. Mirang ralkap pawl cu Falam le Zokhua ah an rak zaam. Falam le Hakha pehtlaihnak thirhri zong an rak chat. A hnu ah Mirang ralkap cu phu thum in an ra ṭhan i Hakha an lak ṭhan. Lautu ralkap nih Sakta in an rak bawh i Mirang ralkap tampi an thah khawh hna. Mirang ralkap cu Sakta an lak hnu ah 1918 kum ah khuapi le Surkhua nih an rem hna. Aika Sui Khen nih kan rem hna lai lo, Thang Aw Thawng Ling he kan dirṭi lai a rak ti hna caah an khua dihlak inn vialte mei a rak khanghpiak hna. Mirang ralkap cu Lungkhin khuahrang lei in an ra i khuahrang ah Lautu ralkap he an i kap ṭhan. Cun Thang Aw lei ah an ra i culio ah Buanlung lei in a rami ralkap he an i fonh cang caah an thazaang a ṭhawng tuk cang i chikkhat an hrialtak. Cuticun Thang Aw Thawngling ralkap bu nih 1917 in 1921 kum January thla tiang kum thum chung an rak doh. Zipeng DC Major Birney nih na ka rem lai tiah Pu Thawng Ling kha minung thla in siseh, ṭhihpheihnak in siseh a phunphun in a rak lemsoi nain a rak duh lo. Mirang cu Hakha ah an um i ralkap an cah chap hna. 1921 kum January ah Lautu peng tuk ding in Senthang lei, Zophei lei, Mara lei in tiah phunthum in an rak phawt. Zipeng bawi nih Dongva Sanghlei kha Pu Thawng Ling sinah a rak thlah chung. Tutan na ka rem lo ahcun na inn lo rualbuk vialte ka khangh dih lai i na minung vialte ka thah dih cang hna lai tiah bia a rak cah. Cucaah Thawng Ling ralkap bu hruaitu khuabawi le tlangpi vialte cu Surngen ram Phaipha hmun ah tonnak an rak ngei. Thang Aw khua siathin tuhlio kan biachahnak bangin Mirang ral cu kum thum renglo kan doh cang. Hakha kiangkap a lak dih cang i remnak zong an tuah dih cang. Lautu lawng nih kan doh zongah san a tlai ti lai lo. Kan hriamnam zong aa thleidan tuk caah sunghnak kan pek ko lai tiah bia an chah. Thang Aw Zaci kha meheh tum pakhat an hruaiter i kan i rem cang ko lai tiah Aibur khua ah a caammi Zipeng bawipa kha an va chimh chung. Zipeng bawipa DC Major Burney cu Hnaring in Lautu bawi vialte a auh dih hna. Pu Thawng Ling zong a kal ve. Zipeng DC Major Burney nih Pu Thawng Ling kha 1917 in 1921 kum January tiang na ka rem duh lo, nihin thawk in na ka rem cang lai maw a ti. Cu tikah Thawng Ling nih DC Major Burney cu a bengh i na rak khanghmi kan inn le rawl vialte hi na ka cham ṭhan lai maw, kan rem ahcun tiah 1921 January ni 20 ni ah a ti rih. Zipeng DC Major Burney nih sia pakhat a cawk i Hnaring khua Arungpuf hmun ah remnak puai a tuahpiak hna. Pu Thawng Ling cu a duh naisai lo buin a rak rem. Cuni thawk in Pu Thawng Ling hruaimi ralkap bu Lautu cu Mirang nih a lak dih. Vuanthok C.B. Smith nih Headman's Register cauk ah Mirang ca in roca a rak ṭialmi a um. Cun L.C. Burney Gall DCCH nih a ṭialmi roca pakhat ah Lautu cu an lung a ngan ko. Kan i rem ahcun Lautu cu an lung a ngan ko. Kan i rem ahcun na rak khanghmi inn le rawl vialte na kan cham ṭhan lai maw tiah a kan ti rih. Inn sakpiak cu chim hlah, na ka rem duh lo ruangah kum tampi thongthlak le phaisa tampi liam nih an khiah te lai, tiah ka leh hna tiin a ṭial. Cu hnu Mirang bawi nih Pu Thawng Ling cu a fapa That Ling he Falam le Hakha thong ah kum thum thong a rak thlak hna. Phaisa zong voikhatnak RS 475, voihnihnak RS 1630 dan a rak tat hna. Cun Rung tiva chiahri hleidonhnak caah Kalewa ah chiahri a rak putter hna i Hakha Ṭawhlanzi tidil a rak cawhter hna. Lotaw lam zong a rak cawhter hna. Pu Thawng Ling cu 1937 kum, amah kum 82 a ti ah tar zawtnak in a rak thi. A thih lio ah Thang Aw khua chingchang Lautu bawi vialte nih a ruak an rak hmuh. Hakha Rungtlang in Sakta khualu Archuang tlang, cuin Bawipa tlang, cuin Innbuk Babu tlang, cuin Matupi khua kha hmanlet in pehtlaih khawh a si lai tiah Mirang bawi kha a rak chimh hna caah meithal pak thalpak laksawng an rak pek i remdaihnak an tuah lioah Victoria siangpahrangnu minsen thut aa telmi sui taktak minṭhatnak medal zong an rak pek. Pu Thawng Ling Chief cu Lautu ralkap bu hruaitu ralbawi pasalṭha pakhat a rak si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate in mangṭha u.